So, guden Dag mitnene, dor bün ik noch es mal weer. Kleiplatt un Sandplatt, dat heff ja 'ne kleinen Ünnerscheed. Un wann den enen Sandplatt küert un den annern Kleiplatt, dann kann 't ok wat to Missverständnisse kamen. Un dorvon heff ik es en Gedicht maakt. Jo, dat kreeg use Vader wannehr te spüren, dat se in Detten en anner Platt küren. De ne'e Naberske harr nich lang överleggt un harr to use Mama seggt: „Frau Wulf, wenn ik wat för jo doon kann, dann seggt mi't man. Ik help jo woll, wenn ik dat kann.“ Un annern Dags schicken Mama dann use Papa na nevenan. In't Kinnerbedde, dor fehlen us en Küssen. Dat kunn de Nabersfrau ja villicht wall missen. Se harr ehre Kinner al länger groot un hölp us wisse ut de Noot. Met sien Anliegen op't Hart froog Papa in schöönste fredenske Platt: „Ik woll so vull nich van u hebben, man kunnen I mi wall en kleen Küsken geven?“ De Frau, de was verdallereert. Harr se dat wall richtig höört? „Wat will I hebben?“ „Jo, kunnen I mi wall en kleen Küsken geven?“ Herr Wulf, dat merkt jo von Anfang an: Küssen do ik blots mienen egenen Mann. „Och, Frau, I verstaht mi total verkehrt. Ik woll blots en Küssen för't Bedde van Gerd.“ „En Kisken, mein I?“ Jess Mario! Küsken, dat seggt wi aver woanners to. So, dat was't. Dann doot jo nu wat hen, Kregel hollen un goot gahn.